В эфире Радио России Дагестан. Хеме вақт хайрар хӀурматлу радио юркӀалина дихӀентар. Агъул чӀалан сухӀбатар хъучучӀея. ЮркӀалиян радио Россию. Махачкалы вершна гӀуфуд Ерхит, Дербенти вершна якъуд ЕрчӀуд, Хасавюрти верш Сад ФМ-дин лепей. ЯгӀин хабари къайтани шаркъаячун Битимазаева Луизей. Дагъистан валаятин хӀайти Сергей Меликова кеттушуяға файшуна ахуная маҷлис удаҳи хучун кандая суалриас. Ҳар ҳафтаи ғариф. Дагъистан валаяти лекина аят алаблама корориас кӀеджерил алғузуна заваларкъа хучевере маркази са ҳафтаи ари қабулақуна ая ағзурна гӀуварш ҳарза. Мебрих жалабрих сад садақуна хучуш яқпуна буйр мишақуня ҳавлрис валаятин ҳатти. Кепара суалар аяфе Махачкала шавурдяс. Рәққәр әквар хеттар бадалам. Ахтала Тархуне файшубари қасра конференции память гор ағав Хучеверев четин суаларих СВОя хаяты. Уяға қуня хеме маҷлисил Алай чубари қасра қулуғилас министр дин еринде ауев строительства Дагъистан валаяти Александр Нестеров. Миеринде хуна ая Бахтияр Уллаев. Гадюную суалар Ахтияр адавай гадюная парамартабин хуларс фирқайчинара. Дагъистан валаяти хати Сергей Меликова кеттирхуне ушун кандая бари қасра ҳар муқариди валаятин талаблама хусуси курари қас хирхуас ҳукумат аҳли брифас. Махачкала шавурдин ҳавларис ҳучухунне буйрмишра ақуне қочушов джалла шавурдин ана ая дихан хуларин арай ая ҳаятар батар ақуба қас садрака адартай. Қара саесу алариасра ахтылатар ғурғубар хуне ҳамисал. Яафайшуну из заседаний правительства и Дагъистан валаяти иқрара қуна ауиғилди. Гауи феми маҷлис председатель правительства Дагъистан валаяти Абдумуслим Абдумуслимова. Мисал гадюную суалар духуба барақубари қаз Дагъистан валаятин ҳукуматтин гӀадатари валаятин хазна бадала уазур нақана якъутпе уазур нақана гӀуфутпе қана ирхитпе исари қай. Акуна ая кардин ахиран жуабар акадюна жилищно-коммунальной маишати Дагъистан валаяти цулинра урдин ваадуня ари уазур нақана хибутпе қана якъутпе исарин. Қара мебри хазур велри қасра вери исса цулинра урдин ваадунис. Хуня ахтила тарғурғубар арыла қубақас федеральный ҳукумати гӀадати духӀуба бурақубақас физический культураинра спортин гӀурусатин. Қара федеральный ҳукумати гӀадати образование бадала гӀурусатин Дагъистан валаяти. Қана ирчӀутпе майди уазурна қана якъутпе иссан Дагъистан валаяти ҳав Сергей Меликов айчӀуси халкъди маҷлисин удиди Дагъистан валаятин талаблама акъас кея курырин кӀеджфай. Миса гадюна хучихасе ацӀун суалрикес къанигӀят велдинра дулана джагдинра. 29 мая 2024 года состоится церемония оглашения послания главы Республики Дагестан Сергея Меликова Народному собранию Республики Дагестан. Смотрите и слушайте в прямом эфире на РГВК Дагестан и ГТРК Дагестан, в социальных сетях телеканала, в телеграм-канале главы республики и на странице ВКонтакте, на радиостанциях «Россия», «Страна гор», «Столица». 29 мая послание главы Республики Дагестан Народному собранию Республики Дагестан. Багада қасец эйқут пе урусетти ахибар джинсунин хуппар бага да қасец эйқут пе урусетти ахибар джинсунин хуппарин раць эхерин ме ут пегеле э Дагъистан валаяти қабулар қайғулар килди урусеттяс. Ме илганысе қана уфут пе майдистян. Каспийск шаурди анжи аренин майдандин. Мичуес атрукасе хинафас канчира Хаваи эмич ачеверефрам. Адиттерис агосе ҳар ҷурин ҷинсуни малара ҳуппара қара адабиятин задарикесра ҳам маърака илди алчадисе валаятаряс урусеттин қара. Патталалла хукумат рясра, адинай уларис хазура кунахыси адабиятин программара, ямагара, уджагара, хэр миллатерин. Хулматлу агурай унди шимишве ая халк, уягар каячуасканы якутпе майди уагзур накканы, якутпе иссан, администрация дарамати хукумат ахли бурк абула касет алаблама хусис суалариас, руководитель агентства охраны культурной наследия Дагыстан валайти Мусаев Махач Абдулаевича. Вахтуни кас уяга касе яркими. Агул районди гудгуларин ратиппи гарин хурин арая ая муин хурджал багу кас цал кярчуа ая мисас алпес ахтяр аяф машинарис уфут тундик аккетуна как фаятрис эм. Yavaş yavaşti, нага айы керчеғілді хичина қоруцуна вере, рекку қас вереғілді ақас пуна, дуза қастян кеттір хауи директор дягоры он директоры идары Умар Мехамадова. Мугати ахубарикас реккарилас верегуна ухпуна агай ая начальник дира гаин агулрай ондин Шабанова. Чун юрк алине аул жалылди хабарарил сагдя туры үчүн.